こんばんは。皆さんお元気でしょうか？ Can you hear me okay? 聞こえますか？聞こえるかな？あ、聞こえますありがとうございます。プロトスターさん。はい、皆さんお元気でしょうか？寒いかな？ Is everyone cold? 寒いですか？ What's the weather in your location that you live in? 今ね、シドニーは雨が降っているんです。ずーっと雨。あ、先生元気？バックさん。はい、元気です。元気だけど、雨。すごい雨。毎日ね、雨が降っています。あ、バクさんのところも、プロトスターさんは暖かい。そうか、暖かいけど雨が降っている。今ね、シドニーは洪水 means flooding。洪水警報がありますね。ダム is dam ダムは 99% ですね。みんな雨が降ってる。アイスファントムさん、こんばんは。雨が降っていますか？そうか、みんな雨が降ってる。寒い？アイスファントムさん。アイスファントムさんは寒いね。イギリスだから寒いでしょ。今何度ぐらいですか？今何度ですか？ What is the temperature? ここは青空。プロトスターさん。プロトスターさんどこ？プロトスターさんはどこだったっけ？ Where were you based? 青空。いいね、青空。今何度ですか？ What is the temperature? 今ね、シドニーは寒いですよね。今ね、21度。21degree です。雨。Raining. Please tell me your weather that where you live. Temperature? So temperature plus 度。アメリカの南東部。東南。ここは16度。バグさん、すごい。寒いね、ちょっと。16度。でも大体同じくらい。It's about similar to Sydney ね。エイドリアンさん、おはようございます。エイドリアンさんは暑いでしょ？今何度ですか？エイドリアンさん。マレーシアだから暑いでしょ？ We are surveying。 うわー、キャプテンさんマイナス10度。うわー、寒い。マイナス10度。寒い。こんにちは、キャプテンさん。アイスランドさん6度。It's not minus。ね、いいね。今は25度ぐらいかな。さすが。エイジアンさんはマレーシアだから25度。暑いね。25度。はい。いいですね、皆さん。It's so international。皆さん、国際的ですね。はい。Are you ready to study particles? Do you feel, after the last week's class, do you feel more confident in particles? I hope so. I do. Do you feel more confident
or do you have more questions about particles? あ、アストロさん、ちょっとアストロさん、こんばんは。こんばんは。今ね、皆さんのロケーションの天気を聞いています。We're checking the weather in each location. We have -10 is the coldest place at the moment. Who can beat -10? Hottest place is 25度。エイドリアンさんの25度です。Coldest is -10 度です。オタワです。タイピングはちょっと難しい。僕の足に猫がいます。そっか。そっか。大変だね、キャプテンさん。アストロさん。ここは-4度です。そっか。じゃあ、今日のウィナーはキャプテンさん、-10度。そして、プラス25度、エイドリアンさんがウィナーです。はい、そろそろ始めましょう。今日のパーティクルクラスです。Simple Guide to Particles, Genki Chapter 10, Grammar Point 7, continuous from last week.For those who is joining us for the first time, please make a mistake. Mistake is good. And output is important. Is the music too loud? ちょっとね、多分ね。はい。はい。Okay, here we go. Let's start from ni particle today. Ni indicate the location where someone exists. This one is important. This is something I always see the mistake on. Ni particle to indicate something existing or where the action is done in a certain direction. These two are super important. This is the most commonly made mistake here with ni particle. こんにちは、ザクワンさん。For example, is the music too loud? Maybe. Okay. There is a restaurant at the beach. ビーチにレストランがあります。Let's get the laser point. ビーチにレストランがあります。This に is related to あります。There is. There is. There is a restaurant. Where at? Beach. At the beach. Often, a lot of people put the particle here. こんばんは、アンディさん。こんばんは。はい。So, there is a concert happening at the beach. It's a little bit different if there's something existing at somewhere. You take ni particle, ビーチにレストランがあります。But if there is something happening, like concert or some sort of event, you would need the particle. This is super important.I see a lot of mistake on this ni and the here. There is a concert at the beach. ビーチでコンサートがあります。のビーチにコンサートがあります。Although using the あります。Same あります。Two different meaning. The event is happening or existing. Okay. Living in the apartment. アパートに住んでいます。アパートに住んでいます。When there is a verb that is meaning existing, you're not going anywhere, you're not doing anything. 住んでいます is it's more stationary action. Existing. That's when you use ni particle to indicate the location where you're existing. In English, living in the apartment. In.Okay, for example, 先生、
what if there is an event happening at the existing place? For example, can you give me an example sentence, Andy-san? If you can give me one sentence to translate, it would help me to give you an example. I'm just gonna keep going for now. 豆を投げる。そう。プロトスターさん。そう。鬼に豆を投げる。So if you're throwing beans at the oni, at the direction of oni, so you would use ni particle. I throw beans to oni. In English, at oni, I think. 投げないで食べる。投げないで食べてもいいんですけどね。はい。鬼に豆を投げる。I meet friend. This is a very common mistake. 友達に会う。会う is meeting as a verb. Usually, to meet someone, you have to go somewhere to meet. Therefore, it's facing to 友達に particle here. There is a birthday party at the restaurant on the beach. バースデーパーティーがビーチのレストランであります。バースデーパーティーがバースデーちょっと待ってね。バースデーパーティーがビーチのレストランであります。So you would connect the restaurant with the location with のビーチのレストランであります。この場合、絵は使えませんか？友達へ会う。Very good question, Adrian さん。It's A is more general direction, so you can't quite use A. You are meeting specific person. A indicates like anyone around here. So if you're meeting a specific person, you would need ni particle. Very good question, Adrian-san. And very good question, Andy-san as well. ちょっとね、it gets a little bit難しいんですけれども、I climb mountain. 山に登る。山に登る。instead of 山を登る。わかりました。ありがとうございます。いえ、といたしまして。You can say 山を登る。Either you go over the mountain and heading to another place, or conquer the climbing of the mountain as a symbolic measure. Then you would say 山を登る。But if your aim is to go to the top of the mountain, 山に登る。There's a little bit of ambiguity here. 山に登る and 山を登る。But generally speaking, 山に登る if you're going to the top of the mountain. I get on the car. 車に乗る。These are all tricky one that takes に particle. 車に乗る。Whereas 車を運転する。I drive the car. So remembering O particle, whenever you use O particle, the verb is affecting that subject. エベレストを登る。そうかな。エベレストを登る。この O and に is ちょっと難しいね。エベレストを登った。エベレストに登った。山を登る。depends ですね。プロトスターさん。そう。これはね、本当に ambiguous です。You could say both. ちょっと難しいですね。It's better you stick to に登る for general usage.
O is more ちょっと written usage ですね。Okay, so I drive the car. 車を運転する。Remembering all particle affects the topic, subject. 車を運転する。So all particle used with transitive and intransitive verb. パーティーを開く。intransitive. So you cannot use it for intransitive verb because you cannot. It's not your action that is affecting. It would be ga particle if you're using intransitive verb. If your transitive verb is that your action, you're doing the action. Detransitive. What do you mean by detransitive? 何々に成功するのに2を説明してくださいませんか？何々に成功するsomething に成功する succeeding in 成功する is to succeed something に成功するfor example 山を登るのに成功しました。I succeeded in climbing the mountain. It's almost like in English. 大丈夫かな？Is it okay? 車を運転する。So that the verb is affecting the subject topic. 車を運転する。Whereas 車に乗るGetting onto the car is not affecting the car. You're getting onto the car in that direction. So you take the ni particle. Accomplish. 何々を成功する。成功する succeed in. 何々を成功する。It's actually に成功する succeed in ですね。accomplish は達成する if you're using 達成する達成する is more closer to accomplish something を達成する and then you can take all particle そうです。アンディさん getting onto the train getting onto the bus getting onto the car it's に particle Okay so be careful with this one 登る you're climbing to the mountain top Getting onto the train is 電車に乗ります。I hear a lot of the time 電車を乗ります。自転車を乗ります。This is a very common mistake, so be very careful. 友達に会います。These are all に particle, not all particle. Here we go. Are you ready to practice? 準備できたはい、やりましょうか。じゃあバス something 子供 something います remembering はいありがとうアイスファントムさんはいすごいいます is existing verb what is existing and where at very good Adrian さんそうです。バスに子供がいます。正解です。バスに子供がいます。Because you are using existing verb, when there is something existing, it's taking が particle. バスに子供がいます。に
indicating the location where the children are existing. バスに子供がいます。Very good job, Adrian さん、アストロさん、プロトスターさん、ゼオさん、バグさん、キャプテンさん、Very good. If you can, write down the entire sentence, that's really good. アンディさん、キャプテンさん、アイスパントムさん、ザグワンさん、正解です。Very good. はい。What about this one? ジムサウナあります。It's a very particular picture I found. Gym. So the meaning is there is a sauna in the gym. アストロさんかわいい。かわいいミステイク。はい、そうです。アストロさん正解です。ジムにサウナがあります。ジムにサウナがあります。キャプテンさん、it's に particle ジムに because you're again using existing verb and indicating the location you take に particle。 エイリアンさん正解です。Okay, I see. I thought his name was Jim. Okay, fair enough. fair enough. ごめんなさい。はい。アンディさん正解です。アイスファントムさん正解です。ザクワンさん正解です。ダメ。チームにサウナがあります。そう、正解です。Well done. Very good, キャプテンさん。ダメ。ジムさんはサウナにいます。まあ、それでもいいですけれどもね。はい。ジムにシャワーがあります。セオさん。そう、ジムにもシャワーがありますね。はい。じゃあ次です。これはどう？公園 something and なんだ？お花見 something ありました。何？ジムさんはサウナであります。何？大きいジムさん。Why is everyone calling it ジムさん now? There's also a sauna at gym. He's just a warm person. 何これみんなすごい面白いぞ。OK。公園でお花見がありました。アストロさん、正解です。公園でお花見がありました。So this is an event. is お花見ですね。公園。はい、そう、アンディさん、公園。Very good, 上手。キャプテンさん、公園。そう。If it's an event, it's the particle. 公園でお花見がありました。プロトスターさん、正解。ザクワンさん。ザクワンさん、same mistake. 公園でお花見がありました。If it's an event, like お花見 happening at the park.happening at the park, so it becomes で。バックさん正解です。エイジアンさん same mistake. 公園で if it's an event happening at the park, it's the particle. アイスファントムさん正解です。はい、アンディさんよくできました。大丈夫だよ。Sent before I was done, sorry. 大丈夫ですよ、アンディさん。キャプテンさん。公園でお花見がありました。公園で公演してるジムさんを公演する。もう、プロトスターさん。すごいね、たくさん公演してるね。すごい。はい、イベントはで了解です。すごい上手。エイジリアンさん、よくできました。はい、皆さん。I'm highlighting the tricky parts
that these are the tricky parts that even advanced students makes mistake sometimes. So making note will make you a better Japanese speaker. イベントはです。はい。来週山登るつもりです。なんでしょう。来週山。そうです。アストロさん正解です。山に登るつもりです。You can say 山を登る if it's a passing point. Can you see the diagram here? 山に登る So the aim of the climbing is to go to the top. Or if you going over and then going to another village or something, then 山を登って五箇山に行くつもりです or something else. Okay, 山に登るつもりです Very good. キャプテンさん山に登るつもりですはい。アストロさんバクさん正解ですキャプテンさん山を登るでも大丈夫です山を山に Either way is okay アイスファントムさんも正解 Very goodそう、最も簡単な答えは助詞がない方がいいね。山登る。Or, actually, I have a better idea for you. 山登りをする。山登り is a noun. Do mountain climbing. 山登りをする。That's the easier one かな。はい。エイリアンさん、正解です。最後の目的地の意味ですか？purpose ですね。Main purpose of climbing the top is knee particle. エイリアン、アンディさん、よくできました。So that changes the things knee does not. That changes the thing knee does not. I didn't understand that question. ごめんね。Can you clarify that question little further? アンディさん、ごめんね。アストロさん、登山するつもりです。でもいいですね。はい、そうです。山登りをする。そう、アイスファントムさん、かわいい。はい。Mini quiz. Please transcribe what I say. Please write down as much as you can hear. 何? What is the singular yama? Or is it both? Yama? As in like plural and the singular? We don't have plural. Oh, well, there is a mountain range. 山脈? Oh no. 山脈 is mountain range, but yama to mountains is still yama. です。はい。Okay. Ready? Listen carefully and please transcribe as much as you can. 山かなあんまり使わない山でも you can say that too 山Okay. Ready? そこにあるコーヒーを飲みましょう。そこにあるコーヒーを飲みましょう。You said to use there if it's affected the things versus ni if it didn't such a... it's actually o if it's affecting the thing, not de. If it's happening at the place, it's there.
に is a direction ですね。There is when the action is happening at the place, like the event we were talking about, then you would use there. The affecting thing I was talking about is all particle. And に is a general direction. はい。そこに、プロトスターさん、そこにあるコーヒーを飲みましょう。正解です。そこにあるコーヒーを飲みましょう。エイリアンさん、正解です。すごいみんな。アストラさん、バックさん、ザクワンさん、キャプテンさん、エンディさん、アイスファントムさん。すごい。大丈夫だよ、アンディさん。ジェレミーさん。すごい、ジェレミーさん、こんにちは。そこにあるコーヒーも Very good! メイさん、こんにちは。はじめまして。そこにあるコーヒーを飲みましょう。Very good! アイスファントムさん、上手。ミスターコーヒー、大丈夫。I would like some more coffee. Very good, Captain Sun. You did it. はい、そこにあるコーヒーを飲みましょう。If you misspelled そこ、please type it in again. そこにある。If you misspelled コーヒー、please type it in again. Practice makes perfect. Is that a reference to ごちそうする？そうだよ。I would like some more coffee です。カーフィー。はい。そう。毎週ね、楽しいね。はい、次。Everyone did excellent job. Transcribe the second sentence. クレジットカードで電車に乗ります。ぴょん。バクさん、can you sing? 心ぴょんぴょん。はい。クレジットカードで電車に乗ります。アストロさん、早い。アイスファントムさん、上手。エイドリアンさん、amazing。クレジットカードで電車に乗ります。Why I use the credit card is for you to practice writing katakana and reading this ni particle when you're getting onto the train. 電車に乗ります。電車に乗ります。Please don't use 電車を乗ります。Excellent job, Adrian さん、プロトスターさん、バックさん、キャプテンさん、Excellent、ザクワンさん。そう、Adrian さんでは払い方です。Very good. We did their particle last week. That was a method using something. Very good. クレイジーですね、アイスワントムさん。スイカカードがありませんか？いや、スイカの方が便利だね、キャプテンさん。カード。グッジョブアンディさん。クレジットカードで、カタカナ doesn't work. Oh no! Poor thing. カタカナ。はい。Anyone else wants to try クレジットカードで電車に乗ります。Please try. Output is super important. そうだね。カタカナは難しいね。クレイジー。そうだよ、アイスファントムさん。正解。Good job. So, let's go over another に。クレジットカード、バクさん上手。はい。Another usage of に is something happening on a specific date or certain time. に follows a specific I move time you want to talk about. It can be a day of the week, month, year, or time of the day. This one I think ジェレミーさん上手。よくできました。ジェレミーさん Good job。クレジットカードザクワンさんよくできました。
ザコアさん頑張った。カタカナ大嫌いなんだ。なんでバクさん。クレイジークレジットカード何それ。はい。Okay, everyone. So, this knee particle カタカナ上手。もうみんなすごいな。はい。I will go on Friday. If you're using days of the week, 金曜日 Friday 金曜日に行きます on Friday カタカナ is broken English so it's すごい broken English I think of me as a pointer to a place or time. Is that accurate? Accurate です。Well done, Andy さん。English is broken カタカナ。その通り。マークさん。Hello, 萌先生。こんにちは。こんにちは、マークさん。はい。I will return in coffee まだなんだみんなちゃんと勉強するよ coffee OK I will return in April 4月に帰ります I hope you are repeating after me 4月に帰ります I picked April because it's not 4月 it's 4月4月I will return at 10:30 10時半に帰ります I think this is relatively more easier concept to grasp. Okay, here we go. Warning sign. However, there are incidents, I misspelled here, when we talk about time in which the particle ni is not used. The first is time expression that are relative to particular moments such as today, tomorrow, and last week. 4 and 7, so 4 and 7 are tricky numbers. That's correct, Andy-san. その通りですね。For example, I will return tomorrow. If you ever get confused, do I need ni particle? Just put it in English. It's exactly the same as in English. You wouldn't say in tomorrow or on tomorrow. You just say tomorrow, comma. There is no particle, so it's the same. I will return tomorrow. 明日帰ります。明日帰ります。何 ?7 バナナ ?7 バナナ ?Months all use on your meat. そうです。Everything is tricky in Japanese. Welcome to Japanese.Can I tell you, you guys are super smart. You are learning one of the hardest language in the world. So if you are following up to here, you are super smart already. 明日帰ります。ありがとうございます、マークさん。はい。Okay. You also don't need ni if it is regular interval like every week or every year, every night. So ni is not used with relative time.Exact time versus exact time tomorrow with specific time. So, ni is not used with relative time. So this, it's not used with relative times. And it's used for exact time. This. So this, very good. Japanese is fun. ありがとうございます、千代さん。4月は君の嘘。このタイトルは和が relative にを使う。そうです。In this case, April is your lie 君の嘘。So, 4月 is a topic. So, it's not talking about the time. はい。In the same way, dark soul is fun. そうです。Dark soul is fun. 楽しいですね。I go every week. 毎週行きます。If you see 毎日、毎週、毎晩、毎月、毎年、You don't need any particle. はい、大丈夫です。ありがとうございます。ミニクイズタイム Are you ready? 今日はみんな早く行ってるね。
毎週食べます。Very good. 毎週食べます。映画。My. I like your output, everyone. You can type as much as you like here. Just practice. Make your note here. That's fine. 映画 something 見ます。Can I have everyone typing a full sentence? おー、すごい。アストロさん、ザクワンさん、エイスファントムさん、Good job. おー、みんな上手。バックさん上手。キャプテンさんもすごい。プロトスターさん even using a difficult 漢字見ます。That's fantastic. ジェレミーさん Good job 映画を見ます。エイジリアンさん映画を見ます。Perfect. みんな上手だね。あ、アンディさんも上手だよ。映画を見ます。10時 Which is your time? 10 o'clock. 寝ます。Which particle? 10時。あ、早いアンスファントムさん。10時に寝ます。Well done. アストロさんも上手。ゼオさん、映画を見ます。Very good. キャプテンさん、10時に寝ます。Very good. バックさん、10時に寝ます。あ、バックさん、漢字の字はね、こっちの字です。Its pronunciation is the same, which is good. エイジリアンさん、10時に寝ます。正解です。Anyone else wants to output? Please output. If I can't recognize a kanji, I don't like to use it because I get confused. You can also write it in. But you know what? When you make a mistake, you can remember better because you made a mistake. So don't be afraid to make a mistake. Mistake is good. サバスさん、こんにちは。遅くなってしまってごめんなさい。いえ、いらっしゃいませ。Welcome. ジェレミーさん、すごい。10時に寝ます。Well done. 10時に起きる。プロトスターさん、なんで起きてるの起きてる。はい。次。Very sad picture. Well done, アンディさん。10時に寝ます。Good job. よくできました。クリスマス。働きます。働く is to work. クリスマス。働きます。実はね、そう、アストロさん、it's actually に。プロトスターさん、正解です。クリスマスに働きます。クリスマス is a specific time or date. クリスマスに働きます。Very good. サバさんも正解。パクさん正解。ザクワンさんはね、it's same. クリスマスに働きます。キャプテンさん正解です。そう、ゼオさん正解です。Very good. アイスファントムさん、Good job. アストロさん直した。Less mistakes than incomprehension, sadly. Less mistakes than incomprehension. Keep making mistake. 頑張って。大丈夫、アンディさん。You can do it. ジェレミーさん、上手。クリスマスに働きます。マックさん、上手。I like your sad face. クリスマスに働きます。Very good. エイジリアンさん。和を使うと意味が変わります。そうですね。クリスマスは働きます。If you use クリスマスは働きます。I expect another sentence, but maybe Christmas Eve I'm off. Comparison ですね。If I'm saying I'm working on Christmas, but I'm off on Christmas Eve. クリスマスは働きます。でもクリスマスイブは休みです。or something like that. While is used comparisons. クリスマスに働きます。アンディさん正解。何？妖精だから北極で働きます。
アストロさん、妖精だったんだ。かわいいね。知らなかった。あ、じゃあ、You're my first 妖精 student。わーい、嬉しい。頑張ってね。頑張ってね。アイスワントさん、すごいかわいい。ああ、クリスマスにワムを聞かないようにする。Last Christmas ね、聞かないようにしてください。はい、ゼオさん。We have an equivalent of Christmas song in Japan. That happens like every year we hear the same song. It's called Christmas Carol が聞こえる頃には。You can look up later on. I forgot 働く because I don't like going to work. So わかりました。ありがとう、エイジュアンさん。働きます。好きじゃない。OK。働くのが好きじゃない。Good. Don't we all, ゼヨさん。はい。歌枠歌枠やだ、歌えやだ。パドル。ですね。じゃあ次です。はい。図書館、勉強します。図書館、ライブラリー、勉強する。to study。If you want to know that name, クリスマスキャロル。あれちょっと待って。サバさん、図書館で勉強します。正解です。で、You are studying at the 図書館 library. So you're doing the action at. If you're doing an action at somewhere, you take the de particle です。プロトスターさん正解、アストロさん正解、キャプテンさんです。です。ギャスファンドンさん正解です。ザクワンさん正解。エイジリアンさん正解。ジェレミーさん正解。バクさん勉強しましょう。なんでしましょうになってる。すごい上手、キャプテンさん直しました。Well done。何時 I think I saw this sentence before. 昨日図書館で有限要素法ですげえ。はい。で、図書館でカラオケなんでアイスワンドムさんカラオケしてんの図書館で。はい。The song sounds so 80s, like it is.It's same as Wham. It's just keep coming back every Christmas. Are you talking about the Christmas Carol の頃には Bug-san, maybe. It's the same, the equivalent of Wham. Last Christmas. プロトスターさん、何時に起きますか？almost so close. The 漢字。アストロさん。正解です。何時に起きますか？ This is the 漢字 for the to get up. Almost there, プロトスターさん。エイジリアンさん、正解。アイスファントムさん、正解です。プロトスターさん。ごめん。間違えた。直したね。Let me try it this way. 図書館で。いいよ。Very good. はい、キャプテンさん、Good job. サバーさん、Excellent. ザクワンさん、すごい。プロトさん、すごいって。Yep, very new music vibe. そうでしょ？何時に起きますか？ Very good. So, thank you for listening, Bug-san. I would let you sing in anime class next time. Okay. 見にくwell done, Andy さん正解。Very good.
Mini quiz. Please transcribe what I say. あ、ゼオさん上手。よくできました。8時半に駅で会いましょう。8時半に駅で会いましょう。あ、ゼオさん上手。よくできました。お、サバさん早い。正解です。8時半に駅で会いましょう。アストロさんも正解。あ、キャプテンさんも上手。プロトスターさん、アイスファントムさん、ジェレミーさん上手。ワッグさん上手。エイジリアンさん、アンディさん、エクセレント。8時半に I think you missed the に駅で会いましょう。I think it's actually a typo. You were trying to do に I think I can see that. Next quiz. Please transcribe. 金曜日にラーメンを食べましょう。金曜日にラーメンを食べましょう。どうですか？おー、早いじゃん、プロトスターさん。金曜日にラーメンを食べましょう。Very good. エイジリアンさん上手。アストロさん上手。キャプテンさんもすごい。ミステに。そう、大丈夫。I thought so, アンディさん。So, well done. アイスワントンさん上手。バッグさんいいね。I like your exclamation mark. サバスさんも上手。あ、ジェルミーさん。Good job! 金曜日に We need a に particle to indicate the day. 金曜日にラーメンを食べ、おいしそう。そう、お腹空いた。It's almost lunchtime here in Sydney. 金曜日にラーメンを食べましょう。Good! ザクワンさん。アンディさんも上手。ジオさん食べますよ。本当にいいな。羨ましい。ラーメン。金曜日にカツカレーを食べましょう。アイスワンドーさん、you changed the menu. いいね。Okay. This is a mixed particle quiz. Ready? This is it. Netflix. スマホ。見ます。This is including last week's particle lesson and this week. What do you need to use if you are using something as a method? Oh, I was focused on tapping fast and didn't realize it came across weirdly. 大丈夫だよ、アンディさん。Don't worry. Making mistake is really good. Okay. サバスさん、正解です。ネットフリックスをスマホで見ます。I watch Netflix using スマホ。スマートフォン。エイリアンさん正解です。プロトスターさんすごい。ネットフリをスマホで見ます。Very good アストロさん。キャプテンさんも上手。ザクワンさん。Instead of は it's o. It's because 見ます。Something を見ます is I watch something. So if you want to type it again, you're very welcome to type Netflix をスマホで見ます。アイスファントムさん正解です。アンディさんよくできました。ジェレミーさん、Netflix です。スマホを見ます。Almost. I think Jeremy-san didn't probably watch the one on particle lesson last week, but its director object is all Netflix or スマホで見ます。The particle is indicating using as a method of something.
If you want to type it again, please do. I tried to type Netflix in カタカナ。難しいね。ネットフリックスはスマホで私たちを見ます。なんでトレードマークしてるの？怖っ。ネットフリックスダメだよ、アイスファントムさん。はい。あ、ジェレミーさん、すごい。よくできました。Rewriting, if you make a mistake, rewriting, correcting yourself is really powerful tool to remember next time. はい。This is for Captain さん。はい。カプセルホテル、10時寝ます。どう？お、プロトスターさん、正解です。カプセルホテルで10時に寝ます。そう、I agree with you, アンディさん。めんどくさい。はい、エイジリアンさん、正解です。バック。何？ライトエブリンシングインカタカナ。そう、カタカナでみんな書いてね。アイスファントムさん、正解。ザグワンさん、上手。ジェレミーさん、正解です。エイジアンさん。Captain San, do you want me to make a t-shirt? It says katakana that way to combat Dogen-san. はい。Dogen-san has that hiragana one, I think. 公園、自転車、行きます。To clarify this, いい考え ?Okay, I'll make one. ひらがな、漢字。はい、公園に自転車で行きます。正解です。サバさん、アストロさん正解です。ザグワンさん上手、みんな上手、みんなグッド感じ。キャプテンさんパーフェクト。プロトスターさんもすごい。エイジリアンさん、アメイジング。素晴らしい。バックさんもすごい。みんなすごい上手になったね。Everyone got better. アイスファントムさん、すごい。寿司や寿司、箸食べます。寿司や寿司、箸食べます。well done, ジェレミーさん。公園に自転車で行きます。公園ね、you need ね。公園。プロトスターさん正解です。寿司屋で寿司を箸で食べます。アスロさん、エイドリアンさん、サバさん、アメイジングです。アメイジングです。ちゃんくりしたな。公園に自転車。エイドリアンさんよくできます。アンディさんとっても上手。Very good。ザクワンさん、アメイジング。アイスファントムさん、Great。キャプテンさん上手。バッグさんも上手です。そう、箸で、this step particle is as a tool using 箸。食べます。What are you eating? You ask the question. Sushi. I'm eating sushi. If it's a direct object, you need all particle. And all these things are happening at the location, so it's the particle. ジオさんすごい上手。寿司屋でですね。で、almost there.
Sushi o hashi. The rest of the sentence is perfect, Zio-san. Good job. Sushi ya de sushi o hashi de tabemasu. Very good. Very good, Jeremy-san. I can see the sushi was just a typo. Very good. The structure and the grammar is correct. Zio-san, you're doing great job using a bridge to eat sushi. So, 違う箸だ. I'm surprised everyone got the kanji for hashi, right? すごいみんな. So, this, not the bridge. Exactly, Astro-san. Ah, Jeremy-san, you wrote it again. Perfect. コピー忍者かな、その感じ、使い方。あー、アンディさん上手。5時起きて電車乗ります。5時起きて電車乗ります。5時に起きて電車に乗ります。プロトスターさん、正解です。5時に起きて電車に乗ります。Remembering 乗ります。Getting on to the train, we need ni particle. Ni particle, we went over this one. Very good. And then if there is a specific time, like 5時, you need ni particle. 5時に起きて電車に乗ります。アストロさん正解、エイドリアンさん正解です。ザグワンさんすごい。アイスファントムさん、面白い感じ。Almost the 5時 is slightly different 感じですね。サバさん、but the rest is good アイスファントムさん。サバさん上手。ジェレミーさん、good job 乗ります。乗ります。I think it's a typo here. But 乗りますですね。キャプテンさん、上手。It feels so weird using the same particle twice in. Same particle twice in a sentence but different meaning. So it's interesting, isn't it? 何プロトスターさんやめて。5時に起きて電車に乗ります。アンディさん正解です。 Very good everyone. Everyone did amazing job. 5時何アイスファントムさんさすが。 Very good everyone. はい、Thank you so much. You know, these questions are similar question to N5 JLPT N5 grammar questions. They always have these particle questions in the test. So you're preparing for N5. Some of them are N4 questions. So you have done excellently. Hi, repeat after me. I love Japanese. I love Japanese. 11時に寝ます。そうですか。Very good. Thank you so much. If you haven't subscribed to the channel, please subscribe and make sure you put your alarm on, notification on. 5時にゴジラを倒せます。正解です。Only 5時にゴジラを倒せます。And thank you so much for all my Patreon supporters. ありがとうございます。I love Japanese. It's already. Zio-san, so cute. ありがとうございます。I love learning Japanese. I feel like I'm trying to brainwash you guys. Sorry. 日本語が好き。ありがとうございます。And thank you so much for people who's always buying me coffee on coffee.com. It's keeping me caffeinated. The beer class is now 3 times a week and it's going strong and fun. 私はこう don't mind me, I'm just practicing my katakana.
そっか。いいよ。私はコーヒーを買います。コーヒー買ってください。買ってください。教えてくれた。サバさん、いつもポライトね。ありがとうございます。My device suggests kanji for me, and if I just use them as I feel that people will assume I'm better Japanese than actually am. いいですよ。おやすみなさい方かな。It's a good idea to use the suggestion and being able to recognize the correct kanji. 教えてくれてありがとうございます。アイスファンドさんありがとう来てくれて。It's so late in England, but you came ありがとうございます。Using kanji wherever you can makes you better at reading them. なるほど。That's a good suggestion, Protostar-san. さすがですね。Oh, by the way, if anyone wants to do anime class, I'm offering free trial right now. If you want to join, then you can do I would like coffee in anime class with us. うさぎの。What was it? ご注文はうさぎですか？何？ Can we join VR class with just the Quest 2? I am working on this right now, Quest 2. The problem with Quest 2 is my lesson note cannot be seen with Quest 2, but I am working on this. If you're interested in Elk-san, I will invite you to one of the class tomorrow if you want to trial Quest 2. I have a class at same time as today's class, 11 o'clock here in Sydney. And if you are on my server, please send me a message and I would invite you for a free trial with Quest 2 VR class. Let me know if you're interested in. はい。But the anime class is fun. And to solve all this problem, I'm moving on to cluster soon. So cluster, you don't need VR headset. If you have a VR headset, you can come in as VR as well. And you can join from mobile phone devices like iPhone, Android, and Mac. These are really interesting platforms. The only lesson I can tell they are correct is because of your example, to be honest. The only reason I can tell they are correct is because of your example, to be honest. なるほど。なるほどね。That's good though. It's really good to... Are you talking about kanji? And this one, I think. It's good practicing. Like choosing the right kanji can be a little bit like Russian roulette sometime. 残念. Please post somewhere if Quest starts working for you. Okay, yeah, no problem. Elk-san, if you are not on my Discord server, please join my Discord server and I will post it on Discord. So let you know. Awesome. Cool. Done. 終わり。ありがとうございます。Thank you so much again for watching Particle Masterclass. Before you go, please like my video if you like the lesson. And I shall see you next week. I will download Cluster. Sounds good. It's super good, Ice Phantom-san. If you have any problem, please let me know. Because it's Japanese interface. There is English interface as well. But if you get confused, let me know. はい。ザクワンさんみんなおやすみなさい。お疲れ様です。はい。エイジュリアンさんお疲れ様。仕事頑張ってね。アイスファントムさんまたね。Thank you so much for coming ね。Which class is cluster class? It's not happening. I don't have a regular time yet, but I'm hoping to have it in March or April. はい、楽しかったです。And if you have any suggestions on anything, please post me a message on Discord or right here at YouTube. Thank you so much for coming and I shall see you next week. また来週。了解です。ありがとう。また来週。ありがとう。お疲れ様です。よいしょ。
リバーススペクトラムさん、さようなら。Thank you for listening. ありがとうございます。ありがとう、アストロさん。またね。お疲れ様です。またね、ヘンシヨさん。お疲れ様です。